Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la wenge di malalanga ukalata Efeso. Bepasi betanu miemba di bua na tenadum na mo. Na di lange mo esele biso di longe Yesu mo na di panye na bwe bwe. Yesu mo na di panye na bwe bwe. Kangusa betro kanti bole moye. Di pange mwiti ti owa sewan. Wa olongo tongo bape olam. Mo na di sele de panye ya mo. Di se sele pon betru kan belombo. Te no moy ame ne wa namba bwam. Wa olongo tongo bape olam. Mo na di panye o wone na wan. Mwi titi mwa se mwe mandong. Ta kena bobe di su mwe mo owan. Wa olongo tongo bape olam. Masomo matengen wa ayova lobala lunge. Namse bunbunya tungane yalango o nala Yesu Kristo. Amen. Efeso bepasi betanu. Botea miemba di boa. Natena dom na mo. Oten etila benna. Ipuma ba mwenen. Bende nyayabwa miyese. Nateme lasim na mbale. Wasanje emadolisane sango. Losi bene jalatane na bibolo ba muititi. Bena besi ma tombwane nde sambwele ndemo. Amen. Bona tete na bona yeye. Omun bamba mamumere na Malia. Makusane Paulo. O su la miemba di langi no na tobo mwemba dom na mo. Lo si bene jalatane na bibolo ba muititi. Bena besi matombwane nde sambwele ndemo. Olongela su la bunyate na bopsela nyolo di manongo dongo obebolo ba muititi. Onyola miseng manyai na nyai. Nyani kapende ponda iwo disbeno epolo. O sambwele bebolo ba muititi baba pepe. Ebanja ba ape ba kwe biso. Na bo ba bebolo bena bene dongo lasu. Nde yala ye kwalisane biso na di sambwele bebolo ba muititi. Nin kanya plande kwala na. To ibende na biso momene di usi. Di tengen pe sambwele bebolo basu. To ibe sonde na bato nde ba masise biso. Di seme ya tom. Obanga sambwele bebolo ba muititi. Nyana jabwa bongo. Onyola su biso momene. Malia tetea mabola no biso. Mamongwande biso na diwele usobe unge ya nitenge na nge ya kengenge unge ya bonamba bambale. Yesu ane bedomse di motote anga menonongo na iwiye yese. Sambwele la bebolo ba muititi. Odi menelongo. Na ima kwala na ubaende motadikalo la bebolo ba pepe. Nde yetena nga ndambia. Yetena nga umlomo makom. Yetena nga umebolo. Yetena nga umemba mwaloba. Bebolo ba muititi. Osi nongo dongo namo.
nde odi wengi san sambwelemo nikande emende o namsewa. Momene anamse yalao ubulane lasu o dina la Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma yova lobala longe o nyola yene pasa kalati. Esibe na jongwane longo. Disi mende otungane man malea na londi semo. Tetebate ya biso nginya na dibie o tondo na opula o sengane owa. Onyola bonba wenge liye biso o suwele pe biso o banga nongo dongo o bebolo ba muititi ndena bene ngiam le mandongame o sambwele mo umbo kumtengen o Kristo Yesu nya bindea. Odi alongo ndena mabake no mikusa na bana banyue. Odi alongo babubedi na bato babeboa. O dialongo ndabwasu nya mbiate. O dialongo wasango yene kombo otondino nde na mwemba mongo. Mwena musima welepe opanye otongola au. Amwena otetena madali mamenene kama bibolo na ilungi bao genende bibolo be masambwele dube lasu abe abiso onyola bonbunya tete na ripoti se bisome na bibolo ba muititi nde dibiye pe sambwele mo otete na mwemba mongo tobo tobo o Kristo Yesu. Amen.